кӀвалахзава. Ва чи комиссиялар вири чавай вуч куьмекар гуз жедатӀа, комиссиялариз фикир гун патал чна гьи кӀвалахдал кӀвалах чӀехи. Инал Жафер Курбан-Османович, чи Алимет Мамедович, председатель Общественной палаты, Аким Жаватович, заместитель, курировать ийизвайди здравоохранение, социальный блок, Аслан Бабаевич, совет старейшин, Абдулла Керимуллаевич, совет ветеранов и Жабраил Мурзаевич, информационное агентство, руководитель. Ина чна санал кӀвалахзавайди, санал люкамиса. Чаз чизва ава гьал, гьелбетда, чна алатайбур вири-вири ийизвай туш, но чаз кӀанзава чи больница вилик галай жергейра авай больница хьана. Чаз кӀанзава чи инсанрин сагъламвал артухарна. Чаз чизва авай дерди-балаяр, чаз аквазва эхиримжи вахтара ихьтин кьиникьарни артух жезва, иллаки дакӀунар, раковый абур, опухоляр. Ва маса ихьтинбурни показателяр чна гьар йисуз коллегийрани иштиракзавайди. Гьавиляй и месэлаяр, ана экономикадин месэлаяр, анал квалификациядин месэлаяр ва маса ихьтин чи вилик квай месэлаяр, санал чна авун кӀанзавай месэлаяр тӀимил туш. Чун гьазур я квез куьмек гуз, чаз квекайни хабар ава, куьн хъсан духтур я, куьн хъсан пешекар я, куьне гзаф йисара Урусатда, Белгородской областьда чӀехи больницайрин регьбервал авунва. За чидай гьалда чи халкьдиз, чи сагъламвилин идарайриз, месэлайриз куьмек жеда. Чаз квез мубарак ийиз кӀанзава куь къуллугъ, четин къуллугъ я. Четинвилер гзаф авайди чаз чизва, чун гьазур я квез куьмек гуз, гьи месэлаяр хьайитӀани. Буюр, юлдашар, квез ихьтин аваз хьайитӀа, куь фикирар, куь абур, теклифар, меслятар. Еке хилер кӀанзава хейлин аламадин. Здравоохранение ибарат я са шумуд объектдикай къачузвайвал, инсанар ва са кьадарни кӀвалахзава, врачар ва хъсан, медперсонал, средний и так далее. И больницада еке зегьмет чӀугунвайди чи районди. Ихьтин комплекс эцигнава первый, ахпа ремонтнавайди, капитальный къачузвайвал, акунвай обстановка, еке расходар авунва месэладиз. Ва персонални целом пис ам туш, кӀвалахзавай, опыт авай инсанар язва. Ну, качество кӀвалахдин артухарна кӀанзава. Вот. Ана чна общественная палата алатай йисуз как раз килигнавайди плановый месэладиз. Чи рекомендацияр, предложенияр чна ганвайди я, абур чи контрольда амазмайди я месэлаяр гзаф. Вот, Минздравди ам хьана кьван, коллеги хьана чаз, гьабуру ганвайбур авазва, са кьадар замечанияр ава, ихьтин устранятьна кӀанзавай месэлаяр авазва. Абур заз вири лугьуз кӀанзавач, инал яд куь вилик эцигиз кӀанзавач, абур авазва квез, герек хьайи чун гьалтда хъийида. Вот. Чна общественная организация квез мубаракзава, кӀвалах, еке къуллугъ язва чи райондин къене, чаз кӀанзава дегишвилер хьана, гьелбетда, кӀвалах авунва, кӀвалах авунвач лагьайтӀа кьван чӀавалди чавай вири ам жедач, исключать жедай туш. Вот авунвай кӀвалахдилай гила уже маса темп къачуна кӀанзава, гьелбетда, качество артухарна кӀанзава, работникрин жавабдарвал хкажна кӀанзава, ана ответственность гьар са службадин, значит, гьар са кьил къачур са врачдин яз хьайитӀани, куь персоналдин яз и так далее, абур квез чизвай кӀвалахар, тем более опыт квез ава рекье. Вот, чун общественная организация, ну, филигьал совет старейшин, совет ветеранов авазва, значит, зун общественный палата председатель я, общественная организация хъсанбур чи кӀвалахзавайди я, постоянно халкьдихъ галаз авайди, чаз чизвайди къайдаяр гьина вуч ава, авач. Вот, чаз куьне чаз квев тӀалабзава чна чавай жедай куьмек куьнени къачун чакай жедай. Чахъ галаз арабир ихьтин встречаяр герек хьана хьайитӀа тешкилна. Вот, ва месэлаяр санал гьалдайвал хьана тежедачир. Ина квез агалкьунар хьурай, райондин месэла вилик акатрай, хъсан хьурай, чи халкьдин сагъламвал артух хьурай. Куь яшамиш хьунин шартӀар гьикӀ я? Авур анализни авазва заз, ситуациядиз зун гъалаб кьунва. КӀвалахар гзаф ава куьне лагьайвал. КӀвалахар авуна кӀанзава. Коллективни, и са неделяда къене зун таниш хьайивал, хъсан коллектив я. Лап и по категориярни, и специалистри хъсанбур я. Надо, наверное, немножко кӀвалах са чӀуд дегишна кӀанзава са маса патахъди. Халкь патахъди. За абуруз лагьанва, сифте чи кӀвалахдин смысл язва халкьдиз куьмек гун. Ахпа амай кӀвалахар, сифте кӀвалах ам я. Вот, кела заз кӀанзава са тӀимил ихьтин движенияр лагьайла, измененияр тухуз, но ихьтин кардинальный ваъ. Гьуьрметлу бывший главный врачди вичи чӀугуна кьван зегьмет, это 20-25 йисан къене бегьем кӀвалахарна, гзаф кӀвалахарна. Но хъийидай кӀвалахарни чаз гзаф ава. Кел четинвилерни жеда тӀимил, заз кӀанзавайди куь поддержка, квев алакьдай, понятно. Чна ийидай кӀвалах чна ийида. Чав тежедай кӀвалах чна куьмек хьун патал квелди обязательно обращаться ийида чун. Эгер куьне пад кьаз хьайитӀа, чаз регьят жеда кӀвалах инсанар. Куь кӀвалахни гьам я, чи кӀвалахни. Им, за считаю, гьалдин лезги районрик квай са чидай гьалда ва гьакӀ язва. Ахтынский, Магарамкентский, ну, Касумкентский самый виридалайни чӀехи район я, виридалайни регьберлу хьана кӀанзавайди, квел чи халкьдин здоровьени, чи халкьдин медицинани хьана кӀанда первый чкадал. Исятда алай чкадал. Зи фикирар гьабур я. Вот. Гьабур авун патал заз кӀанзавайди куь куьмек, общественныйрини, ветераны, совет ветеранов, квез халкьдин фикирар, метлебар вири чизва. Куь гьабур арада яшамиш жезвайди я. Чи патав атайбуру са пай лагьайтӀани, са пай кӀеви ийизвайди я. Вот. Куьне авай замечанияр чаз авурла, чна обязательно постараемся устранить ийиз, дегишвилериз. Вот. Квел кӀвалахар гзаф ава чаз, куь куьмек хьайила, я буду. Зи патай только заз кӀанзавай са, чна гъиле кьур кӀвалах вилик фена кӀанда. Зав маса кӀвалах жезвай туш, килиг амайла. ГьикӀ жеда, я так думаю, зи фикир гьам я. Вот, чухсагъул заз куьне поддержка ийизвайди. Зав алакьдай кӀвалах за постараюсь всё возможное приложить, жував жедай кьван кьван эцигда. Чи хуьруьн, чи райондин медицина вилик фин патал. Ва чаз чизва хьи, чӀехи тежриба авайди кӀвалахда, чӀалата чӀехи сагъламвилин идарайрин регьбервал ганвайди кӀвалахар чаз чизва. Чазни аквазва, Урусатра гьакьван йисар яшамиш хьана, лезгидалди лап хъсан рахазвайди кӀвалахар. Чи патай куьмек жеда квез, шаклу жемир, чаз лап, чӀалата гьи район къачуртӀани, гьи администрация къачуртӀани, гьи муниципальный тешкилат къачуртӀани, гьадан акунар, гьадан кӀалуб, гьадан ери къалурзавайди образованидин, медицинадин. И кӀвалахдиз гьелбетда чна фикир гуда, инал Алимет Мегьамедовича лагьанвай, эвелдай иниз атанмаз гьана капитальный ремонт ийиз гатӀунайди я, гьа вахтунда здравоохранение чи къаюмвилик ква. Ахпа амай йисарани анал фонддихъ галаз, правительстводихъ галаз бегьем кӀвалахар авунва, материально-технический базадин патахъай бегьем хъувун хъувун кӀанзавайди заз чизва. Чаз чизва, анал больницадин буржарни алайди, анал къазанмишна кӀанзавайди, гьахьтин месэлаяр чаз чизва. Месэлайрикай чаз хабар ава, чӀалата чун гьамиша медицинадихъ галаз алакъада аваз кӀвалахайди я. Министрдихъ галаз, министерстводихъ галаз, абурун кураторрихъ галаз чи райондин. Чаз гзаф месэлаяр чизва. Ахпа гьадалай гъейри гила чи патав инсанарни къвезва, дерди-балаярни лугьузва. Гьа дерди-балаяр, ана татугайвилер, гьелбетда, кӀвалахзавай чкайра татугайвилерни жезвайди я, абур авачиз туш. Гьелбетда, ана чи здравоохранениедиз вичин къайдаяр, вичин адетар авайди я. Хъсан адетарни авайди я, тахьанвай, гъалатӀар квай месэлаярни авайди я. Гьабурни акъудун патал чун гьамиша куь къвалав гвайди я, гьакӀ гьисабун чна тӀалабзава.